hai hai lam sakpiro ti prasa reaction channel la tabu chung dai ne pai that ni choba full official cover video chung dai ne 1 2 3 jadu no ina jadu e jadu jadu Jora sopai ka ta khuk song sanguri khalai nani Jora sopai ka bukhuk song pakuri shonai nani Jora sopai ka ta khuk song sanguri khalai nani Jora sopai ka bukhuk song pakuri shonai nani Himlai nai thanchani lama khailai nai paithani choba Himlai nai thanchani lama khailai nai paithani choba Jora sopai ka ta khuk song sanguri khalai nani Jora sopai ka bukhuk song pakuri shonai nani Jora sopai ka ta khuk song sangori khalai nani Jora sopai ka bukhuk song pakuri shonai nani Sagno bedo gui rekha boba garale bini nini ani thamsani chobani bag Sarman bedo gui rekha boba garale bini nini ani man thaino sarnani bagai thamsa ngai choba khayei hano narna hani bagai sagni thino diui kelangnai Thansha angai choba khlai hano narnai hani bagai shani thaino rwai kelangnai Jora sopai ka ta khuk song sanguri khalai nani Jora sopai ka bukhuk song pakuri shonai nani Jora sopai ka ta khuk song sangori khalai nani Jora sopai ka bukhuk song pakuri shonai nani Kesa bonaya ufur bonaya Achuk thai bonaya lela thai bonaya Bole kesa bohiya kopur bohiya Achuk thai bonaya lela thai bonaya sini man thaino se singla sanui tongo nini ani bagai se choba khaina nango Nini ani bagai se bole jiri kongo Nini ani bagai se soba khanya nango Hai bai di o bukhuk shong Bai thani choba thanglai nai Phai bai di o ta khuk song pai thang ni soba thang lai nga Jora sopai ka ta khuk song sangori khalai nani Jora sopai ka bukhuk song pakuri shonai nani Jora sopai ka ta khuk song sangori khalai nani Jora sopai